Komunidade iha Kuluhun preokupa ho rai-rahun ne'ebé suar, tanba fó impaktu ba sira-nia saúde. Komunidade iha área Kuluhun preokupa ho rai-rahun ne'ebé suar, tanba fó impaktu ba sira-nia saúde, liuliu ba sira ne'ebé fa'an sasán iha estrada ninin. Komunidade sira hateten durante ne'e kompañia ne'ebé halo konstrusaun ba estrada diresaun Kuluhun ba Becora, rega rai iha dadeer no loraik de'it, no rai-rahun kontinua maka'as tanba movimentu transporte barak. Nune'e sira husu ba kompañia kada loron rega rai mais ou menus dala haat, hodi bele hamenus rai-rahun suar. Kona-ba rai-rahun ne'e prejudika duni ba ami-nia saúde, no mós labarik sira-ne'e barak. Dadeer sira rega, iha 9:30 sira rega, loraik às vezes 4, 5 horas sira rega. Rega lakleur, rai-rahun sempre suar nafatin tanba ita haree movimentu bá mai hela ne'e, kareta ida liu bá mai sempre rega tiha kan. Be, rai-rahun sempre mosu nafatin. Ami rekomenda ba kompañia, se bele karik, estrada ne'e halo sira aselera lalais tiha ba. Ne'e para ami mós labele prejudika uitoan ba ami, kona-ba rai-rahun ba sira-ne'e. Ne'ebé ami husu katak loron ida se bele sira rega maka ne'e dala haat ba. Dadeer-saan mais ou menus tuku 8 ho balu sira rega, meiudia sira tenke rega, loraik tuku 3 hanesan ne'e sira rega, ho tuku 4, tuku 5 tanba ne'e ita haree macet maka'as. Ne'ebé ami sente bele sira aumenta tan volume kona-ba rega rai ne'e. Ida-ne'e mak ami prejudika uitoan ba ami. Maun sira la rega ona kan hanesan sente rai-uut ne'e hanesan mai tan. Ne'e mak hanesan ami sente ami fa'an sasán iha be estrada ibun sira-ne'e kan hanesan buat ida kan rai-uut ne'e hanesan dala ruma lori moras mak mai ka lae. Ne'e maka ami husu ba Estadu tenke rega netik ba estrada sira-ne'e. Tanba ami hanesan moris iha estrada ibun de'it. Ne'e mak ami husu ba kompañia tenke rega netik ba rai-uut ida-ne'e labele ba mai fali be komunidade sira-ne'e. Ami husu ba ida-ne'e de'it. Loron ida sira dadeer rega dala ida to'o lokraik. Lokraik rega fali. Tantu hanesan estrada ne'e maran ona kan rai-uut ne'e mai nafatin. Ne'e maka ami hanesan ami komunidade husu ba ita-nia kompañia tenke rega hela ba. Tanba ami povu ne'e, ami-nia moris mak iha dalan ibun sira-ne'e. Ami tuur hanesan ne'e, ami sente loron ida, ami hanesan hetan 2 dolar, 3 dolar mós, ami tuur estrada, ami simu rai-uut, ami sente ba hanesan moras, ami sente ba hanesan triste. Tuir observasaun GMN, nota katak rai-rahun ne'ebé suar la'ós de'it iha área Kuluhun nian, maibé iha parte Bidau mós akontese rai-rahun suar maka'as, bainhira transporte sira halo movimentu, no mós bainhira anin huu maka'as, lori rai-rahun suar namkari hodi fó impaktu ba ema sira ne'ebé la'o ain no movimentu transporte públiku sira. Ho preokupasaun ne'e, jornalista GMN tenta halo konfirmasaun ho tékniku sira husi kompañia Montana Diak ne'ebé halo konstrusaun iha estrada referida, maibé la disponivel, tanba ho razaun presiza hetan autorizasaun husi nia superiór sira. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.